Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сирин өрүстэригэр мууһу кэбирэтэр үлэ түмүктэннэ. Бу сылга муус харыыта тахсыан сөптөөх 92 учаастакка маннык үлэ ыытылынна. Төһүүлэһит дьон Саха сирин сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрэллэр. Быйыл Ил Дархан бириэмийэтин биэһин киһи тутта. Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар олорор Клавдия Тихонова оҕуруот олордуунан дьарыктаммыта 30 сыл буолла. Уопуттаах оҕуруотчут туһунан матырыйаалы көрүөхпүт. Саха сирин өрүстэригэр мууһу кэбирэтэр үлэ түмүктэннэ, тустаах миэрэлэр ууга барыы кутталын намтатар соруктаахтар. Бу сылга муус харыан сөптөөх 92 учаастакка маннык үлэ ыытылынна. Чуолаан 859 гектар иэннээх 85 учаастакка мууһу хараартылар, маннык үлэ 14 улууска оҥоһулунна. Өлүөнэтээҕи уу тардыытын управлениетын салайааччыта Петр Аргунов бэлиэтээбитинэн, маннык тэрээһиннэр харыы тахсыытын эрдэттэн сэрэтэргэ, туоратарга төһүү буолаллар. Оттон исписэлиистэр күн ахсын гидрологическай балаһыанньаны кэтээн көрөллөр. Дьокуускайдааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы аэропортка киириигэ куттал суох буолуутун бэрэбиэркэлээһин быраабылатыгар уларыйыылар киирдилэр. Пассажирдар уочаракка турбаттарын уонна бэрэбиэркэни түргэнник ааһалларын туһугар саҥа ирдэбиллэри эрдэттэн билиэхтэрин наада дииллэр. Ол курдук урукку сылларга аэропорт дьиэтигэр киирэргэ төлөпүөнү тимири көрдүүр араама таһынааҕы остуолга уурар көҥүллэнэрэ, оттон билигин гаджеттары хайаан да суумканы кытта интроскоп нөҥүө аһарыахтааххыт. Ол аата төлөпүөҥҥүтүн эрдэттэн сиэппититтэн таһааран анал лотуокка уураргыт ирдэнэр. Манна күлүүһү, тимир харчыны, чаһыны, электроннай табаҕы, ноутбугу, планшеты эмиэ угар ирдэнэр. Иниспиэктэр эһигиттэн төлөпүөҥҥүтүн эбэтэр ноутбуккутун холбоон көрдөрүҥ диир бырааптааҕын санаталлар. Халлаан сылыйан куораттарга электросамокат проката саҕаланна. Аҥардас биһиги киин куораппытыгар бу ахсаанын 2200 кэриҥэ буолара күүтүллэр. Онуоха суол быраабылатын кэһиитин бохсор сыалтан хас биирдии самокакка нүөмэр иҥэрилиннэ. Оттон туһанааччыларга быраабыланы билиигэ тургутуу баар буолла, маннык тиэһи ким баҕалаах толоруон сөп. Сезон саҕаланыытын кытта электрическэй самокаты туһаныыга куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруоһун тула дьүүллэһии барар. Холобура, ааспыт сайын устата бу техникэттэн сылтаан 131 киһи араас эчэйиини ылбыт. Быйыл эмиэ сезон саҥа саҕаланаатын кытта номнуо быраабыланы кэһии хас да түгэнэ бэлиэтэннэ. Былырыын буоллар, биһиэхэ буоллар основной сезоммут май ортотуттан хаҕаламмыта. Ол онно буоллар былырыыҥҥы статистиканан көрдөххүнэ, именно самокаттан эрэ үс сүүстэн тахса оҕо эчэйбитэ. Ол эчэйиилэр игин араас улахан характердаахтар, сорохтор, сорохтор киирэн эпэрээссийэлэнэллэр, сорохтор боростуой ушибынан бараллар. Ол аҕыйах уон мүнүүтэ хатаһалаары диэбит курдук ити вуш диэбит курдуктарга самокаттарга хатаһалаарылар травманы эчэйэн бараннар эпэрээссийэ киирэн бараннар сайыны быһа гипсэлээх ыталлар диэбит курдук. Онтон этэргэ дылы билигин пока сезоммут саҕалана илик, но иһин биир иккилии иин оҕо күн аайы кэлэр. Төһүүлэһит дьон Саха сирин сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрэллэр. Ону учуоттаан, үс сылтан бэттэх Ил Дархан бириэмийэтэ туттарыллар. Быйыл биэһин киһи 302 тыһыынчалаах бириэмийэни ылла. Ол иһигэр бастыҥ үлэлээх учууталлар, тутааччылар, суоппардар, тыа хаһаайыстыбатын уонна коммунальнай салаа промышленность үлэһиттэрэ, эмчиттэр. Кинилэри бастаан тэрилтэлэригэр бириэмийэҕэ түһэрбиттэрин анал хамыыһыйа сүүмэрдээбитэ. Онон дьоро түгэҥҥэ төһүү үлэһиттэри Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ, махтанна уонна бириэмийэлэри туттарда. Биһи эбээнспитин наземная охрана леса диэн сирдэн сылдьан тыа баһаарын умулларабыт уонна оттон лесхозяйственный үлэлэри оҥоробут минньини полосы ППР маннык премия анаабыттарыгар улахан махталбын тириэрдэбин уонна оттон хаҕа сирин дьонугар кэлэн иһэр бырааһынньыгын эҕэрдэлиибин. Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай чэбдигирдэр кииҥҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин реабилитациялааһын салҕанар. Көмө бары өттүттэн оҥоһуллар, ол курдук социальнай, психологическай уонна медицина өттүттэн эмиэ. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр эмтиир физкультураҕа, тыыныы гимнастикатыгар дьарыктар ыытыллаллар, ону тэҥэ физиотерапия уонна массаж оҥоһуллар. Маннык кэлим реабилитацияны тыһыынчаттан тахса киһи ааста. Сонуну салгыыбын Горнай улууһугар бүтүн Арассыйатааҕы Зарница 2-0 байыаннай-патриотическай оонньуу өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ Хатас орто оскуолатын Отвага хамаандатын кыайыытынан түмүктэннэ. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Бэрдигэстээх нэһилиэгэр Александр Эгеев аатынан спорт оскуолатыгар киэҥ хабааннаах тэрээһиҥҥэ 13 хамаанда, 19 көрүҥҥэ бастыҥ ааты былдьастылар. Түөрт күннээх күрэхтэһии олус тэтимнээхтик ааста. То есть бу маннык онньуга онньообут киһи уже гражданскаҕа гражданкаҕа да буоллун, сэриигэ да буоллун барытыгар бэлэм буолар диэххэ сөп. То онно сүрүн сыалбыт диэн биһиги бу хака оҕолорун, то уопсайынан бу дойдубут оҕолорун күүстээх гынарга диэн сөп. Манна этэрээттэр хамаанданнан уонна соҕотохтуу этаптарга сатабылларын, билиилэрин тургутан көрдүлэр. Радиационнай, химическэй уонна биологическай көмүскэл, комбинированнай эстафета курдук түһүмэхтэри аастылар. Быйыл саҥалыы быһыыннан полевой тактическай медицина киирбитэ ураты көстүү буолла. Манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эксперт быһыытынан үлэлээтилэр. Суһал көмөнү экстренно оҥорооһун. Бу боевой установка эрэ буолбатах, олоххо киһи аймах баарын тухары оһол-моһол буола турар. Онно оҕо эрдэҕиттэн бэлэмнээх буолуохтаах. Бэйэтин хатаан быыһанарыгар, дьону хатаан быыһыырга. Биһи онно бэлэмнии сатыыбыт. Хас да сыл дьаныардаах үлэ түмүгэ Кыайыы чыпчаалыгар тириэрдэр. Салайааччы Петр Никифоров дьарыктаабыт оҕолоро күүстээх санааларын түмэн, сатабылларын киллэрэн, Порфирий Никитич уонна Надежда Евменьевна Самсоновтар ааттарынан Хатас оскуолатыгар күүтүүлээх кыайыыны бэлэхтээтилэр. Салгыы отвагалар Волгоград куоратка республика чиэһин көмүскүөхтэрэ. Горнай улууһун Афанасий Осипов аатынан оскуола Мохсоҕол хамаандата иккис. Үһүс Владимир Расторгуев аатынан Амматааҕы иккис нүөмэрдээх оскуола Молот иитиллээччилэрэ таҕыстылар. Отвага! Сила! Күүстээхтик үлэлээммит, маннык туохха түмүккэ кэллибит. Бастыҥ миэстэни ыллыбыт. Онно үчүгэй баайы оскуола, үчүгэй баайы этаптар. Аты бу оҕону имени бастакы этабы бэлэмнээһин диэн. Бу этап эрэ Зарница 2.0 буолбакка дальше мына путь воина диэн бар. Онно именно бэлэм курдук лестница курдук таххан иһэллэр. Бу диэн бу үлэ хамнааһына оруолун сөптөөх диибит уонна маннык зарницалар постоянно ыытыллар наада. Горнай улууһугар военно-патриотическай оонньуу өссө Союз саҕаттан салҕанан кэллэ. Улууска оҕону иитиигэ сүҥкэн үлэни ыыппыт Сокол этэрээт төрүттээччитигэр Руслан Ивановка Саха Өрөспүүбүлүкэ бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа анал бэлиэни туттарбыттара үтүө үгэс салҕанан турарын кэрэхсэбиллиир. Михаил Михута, Горнай. Арассыыйа үрдүнэн баһаары торох суор сулууспа 377 сылыгар Амматааҕы тохсус нүөмэрдээх этэрээт үтүө үгэскэ кубулуйбут эдэр баһаарынай диэн оскуола оҕолоругар анаммыт спортивнай билии-көрүү күрэҕин тэрийдэ. Быйылгы тэрээһиҥҥэ улуус оскуолаларыттан биэс хамаанда кэллэ. Ол курдук магистральнай линияны уурууга, баһаарынай бойобуой таҥаһын кэтиигэ, дьону быыһыыр быаны бигэтик баайыыга, эстафетаҕа уонна лабиринт завал диэн көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ түргэн, сымса буолууга анаммыт түһүмэхтэргэ улахан болҕомто уурулунна. Уопсай түмүккэ бастакы, иккис миэстэни Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын хамаандалара, үсүһү Бөтүҥ орто оскуолатын хамаандата ылла. Ону тэҥэ хас түһүмэх аайы кыайыылаахтары бэлиэтээтилэр. Ата бу күрэхпит сыала-соруга диэн пожарно-прикладной спорт сайдыытыгар, именно образовательный учреждениеларга. Так, бэйбээбит профессиябытын агитация. Осы бүгүн бес командаға кытта кэлэн кыттааччар, Амма улууһун оскуолалара. Онтуттан сүрбэ оҕо кыттааччар уонна тренердэр бааллар. Уопсайынан икки команда турардыбыт уонна бэһэбит короче биир командаҕа. Бу билигин бириэмэҕэ бывайдым. А то еще аны дальше ыытылла турдун диэн баҕарабын. Аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттар күннэрэ дойду президенэ Владимир Путин ыйааҕынан олохтоммут суолталаах күн быйыл аан бастакытын бэлиэтэнэр. Дойду үрдүнэн аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох норуоттар категорияларыгар уопсайа 300 тыһыынча кэриҥэ киһилээх 47 этническэй бөлөх киирэр. Саха сиригэр бэлиэ күн ураты суолталаах, тоҕо диэтэххэ, биһиги сирбитин-уоппутун, төрөөбүт тылларын, өбүгэ үгэстэрин, олохторун-дьаһахтарын уонна айылҕалыын быстыспат ситимнэрин харыстаан илдьэ сылдьар норуоттар үйэлэр тухары олохсуйан олороллор диэн Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэ тылыгар бэлиэтээтэ. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар нэһилиэнньэ үлэни эйэни уруйдуу субуотунньукка түмүстэ. Хаар ууллубутун, сир куурбутун мүлчү туппакка, Мүрү нэһилиэгин тэрилтэлэрэ, түөлбэлэрэ территориянан үллэстэн бөҕү сыыһы ыраастаатылар. Маннык ырааһырдыы үлэтэ улуус киинигэр эрэ буолбакка, атын нэһилиэктэргэ ыытыллар буолбута үгэскэ кубулуйбут. Онон дьон-сэргэ тулалыыр эйгэтигэр харыстаан сыһыаннаһар итиэннэ үүнэр көлүөнэни үөрэтэр. Бэҕэһээ эмиэ өшө басыбытынчык буолбута, манан мэ ахтан санаан аһыы ханада. Бу анал байына дьиэ-дьиэ анаан бу аҕуонча нэһилиэкпит эрбэттэрэ таханнар мас мастааһыҥҥа бу оттук мастарын бэлэмнээһиҥҥэ тахан мөкүргүөмүнэ суотуктаан кэлбиппит. Эбилиэта бу маай бырааһынньыгын, бу үлэ бырааһынньыгын чахчы күүстээх, үчүгэй, түмсүүлээх үлэнэн саҕалаатыбыт. Онтон бүгүн барыттан бу нэһилиэкпит бу саас кэлэн айылга уһуктар кэмигэр бу нэһилиэкпитин ырааһырдар, ыраастыыр саамай сөптөөх кэм. Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар олорор Клавдия Тихонова оҕуруот олордуунан дьарыктаммыта 30 сыл буолла. Кини үтүө үгэс быһыытынан кыһыннары дьиэтин түннүгэр олунньу ыйга оҕурсу олордон номнуо муус устар ыйга бастакы оҕурсуларын сииллэр сиһилии кэлэр сюжекка. Тыа сиригэр сааскы сибиэһэй салгыҥҥа ырааһырдыы сири кытары үлэлэр саҕаланар кэмнэрэ. Хаһаайкалар оҕуруот, сибэкки рассаадаларын ыһан сорохтор атыыга бэлэмнииллэр. Майа олохтооҕо Клавдия Тихонова бу күннэргэ теплицатын оттон рассаадаларын таһааран, сибэкки араас көрүҥүн улахан иһиттэргэ көһөртүүр түбүгэр сылдьар. Оҕуруотунан дьарыктаммытым где-то отучча сыл буолла дии. Январь ыйтан олордуллубуттара хорҕото былаан аны билигин урукку курдук бартын сиэмэннэн буолбатах билигин петунияны тугу бартын вегетативнай диэн ол аата черенок атыылаһан бараҥҥын онон элбэтэн олордоҕун. Урут буолла холобур барты сиэмэннэн этэ буолла дии. Билигин ото ол отут сылы кытта тэҥнээтэххэ оттон барыта атын. Технологията атын, ол аҥардас хара буорга олордубаккын. Билигин агробал, почвобрикет, эбэһээ тэбэҕин, дьэ үлэтэ элбэх. Теплица иһэ сып-сырдык сылааһынан илгийэр, онно эбиитин күн уота көрөн сибэкки рассадалара тэтэрэннэр хараҕы манньыталлар. Оҕуруотчут күннэтэ үүнээйилэрин оҕолуу бүөбэйдиир, көрөр-харайар. Биллэн турар, оҕуруот көрүүтэ, үүннэриитэ туһугар элбэх үлэни, сыраны-сылбаны эрэйэр. Үүнээйиһин биир Кыра оҕо курдук көрүүлээх эбит. Ол биир күн көрөҕүн, биир күн көрбөккүн диэн буолбатах. Күн аайы көрүөххүн наада. Хаҥа хаҕалыырга буолла табаҕалаах буолуоххун наада. Дьарык уонна бачча үчүгэй оттон аҥардас киһи көрөн дуоһуйар да буоллаа дии. Дьиэ иннигэр олордоҕум. Тихоновтар кыһыннары дьиэлэригэр бастакы оҕурсуларын олордоннор, муус устар ый саҥатыгар быһар эбит буоллахтарына, иккис партия оҕурсуларын сааскы кэмҥэ теплицаҕа таһаараннар, номнуо ыам ыйыгар быһан сиир үтүөгэстээхтэр. Онон уопуттаах оҕуруотчут Клавдия Тихонова сүрэҕин баҕатынан, сөбүлүүр дьарыгынан үүнээйи арааһын олордон, нэһилиэнньэҕэ атыылаан эбии дохуот аахсар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Бу чааска итинник сонуннары көтүтүмэҥ, аны кэлэр таһаарыыны киэһэ 6 чааска көрөрүҥ этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.